Bisa jadi ini solusi batuk yang Anda derita. Yuk simak video hingga akhir. Batuk yang berlangsung selama beberapa minggu dapat menandakan suatu kondisi yang memerlukan pertolongan yang cepat. Berikut ini, kami akan menyajikan sebuah panduan untuk membuat obat herbal batuk. Untuk membuat ramuan herbal obat batuk ini, Anda perlu menyiapkan serbuk buah adas sebanyak 5 gear. Untuk mendapatkan serbuk buah adas, Anda bisa membeli di marketplace. Silahkan cek deskripsi video ini untuk mendapatkannya lebih cepat. Bahan kedua yang perlu Anda siapkan adalah 1 sendok teh madu original. Selanjutnya, Anda bisa menyeduh serbuk adas tadi dengan air mendidih. Biarkan seduhan serbuk adas hingga dingin. Setelah seduhan adas dingin, Anda bisa menyaring dan menambahkan 1 sendok teh madu original. Anda bisa meminum ramuan ini 2 kali sehari sampai dengan batuk Anda sembuh. Terima kasih telah melihat video kami hingga akhir. Like dan subscribe channel ini agar Anda mendapatkan ramuan herbal berikutnya.